Krongpi, Krongphli along haladak ta na March 7 lo pulote eviction klemvekpo order pilo te lapu order ketokvok avelang. La-an ta chobai hai hala katherak thek abang pulo tangte therak nelo. Lapen anparta arnisi Karbi Anglong, North East Karbi Live pen panel discussion padolo. Halabangso panel discussion abangke Sarthe Phangcho alongle, Karbi alongle, Karbi adim lapen Karbi ahem pudunvek halaso alongle angton hai-et aphi ta eviction klem nangpo pu chesongbom ningkan 20, ningkan 20 sose lo halaso along arnisi panel discussion along abangke eviction abangke non 90 days so pulote eviction klempo pusi pulo sitame non ke 95 days so, 96 days so non. Ta non ta eviction keklemji alam klempo pusi arjulong tolo ta emek hini pen hem kiru theklonglelang, emek hini pen hadak kacherai bor-i dera kechek kebi aso atum ke kat halabang theklonglelang. Lasi halabangke Amarsing Tisso kehai aphan ke halabangke nelitum ahin pen abangke jongsi manme damde thekthe rere lo pulo tangte arpu abang dode nanoi. Nangliphan hadak isi atomon tu chore pile che in anghoi ninoi pokli alangliphan ke Karbi Anglong along isi anujokpi ason archakpi ason isi archak ason mansi labangso akhei labangso longri aphan abangke rai nangpo. Karbi aman archak noi, Karbi alongle phelang lang noi pusi alangliphan ke Land and Revenue Department ahem po chekrong amen chetok kok EM chekrong noi pu alanglitum kipuji halabang jasemet Amarsing Tisso kehai abang atum labangso hongjai abang chini atum abang. Lasi labangso ke tharleledet, non an tharle thekthedet, labangso Autonomous Council atum aphong aphong alamchak kachipi lapen laso alamchak chobaidet asonsi manlo. Nelitum la pini labangso Vothatlangso aphan sitame labangso awareness camp si bas jasemet pen itum hokji. Itum labangso awareness camp kebi along nini apharman si paman ponlo. Labangso kepaman along abangke athe pi ke la-an avelo. Eviction setik abang ilitum chesong abang nangtontelo. Nanglitum tangka maha pen komane komane aphan kebai doji tame sitame nelitum aphan nangbai un-elo. Autonomous Council asor ta chini tame ke-ongdung komane kona aru arim aphan nangkebai do thai mene, tangka maha pen labangso pachesong sedat nangpu kebai do thai mene sa Autonomous Council asor sitame team Karbi Anglong sitame natum nelitum aphan nangbai un-elo, lake laso media hongjai pen si ningje daklo. Ni kevangji abang aphi netum erset rungset nelitum Phelangpi along mate Karbi Anglong Nijang Karbi Ang East West amen nelitum inghap klingje pusi nelitum chesik lapen halaso arni abangke last fight pulo, lasi thi te thi reng te reng, ene ta kithi ta lapu ta bang aso nangdopak, emethang longri, emethang ahem thikup along ibi ibi kereng keso thelak lak ke ipran chipidet memu, lasi halaso ahut kachesong abangke nepran tame nemoi tame pu ansi nelitum chesongpo lapen chesong thipji.